Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin wal hadirat, penggemar Thalabah Aceh yang Allah muliakan, nibak uroe nyang sangat mulia nyoe, ulôn tuan akan membicarakan tentang masalah syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah neufirman di dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sibarangkasoe nyang item bersyukur kepada Allah, Allah akan neutamah nikmat kepada ureuëng, kepada hamba tersebut. Dan apabila sidroe hamba kufur terhadap nikmat Allah, artian hana item bersyukur kepada Allah, maka Allah akan geubi ganjaran nyang cukup pedih. Maka peue makna daripada syukur? Syukur kepada Allah maknanya adalah mempergunakan segala anggota, kemampuan, pikiran yang na pada diri hamba tersebut untuk taat kepada Allah. Itulah bersyukur. Allah neubi mata, mata nyan tapakai kepada yang diperintahkan oleh agama. Begitu pula Allah neubi akal sehat, akal pikiran kepada geutanyoe hamba. Dengan akal tersebut, geupeurintahkan oleh agama untuk tafakur, untuk tanyoe seumike pada kekuasaan-kekuasaan Allah, mangat leumah lam pikiran tanyoe, mangat leumah lam até geutanyoe, nyang bahwa Allah itu kuasa, Allah itu Maha Agung. Maka itulah yang maknanya syukur. Akan tetapi, bila seubalik tersebut, seubalik daripada syukur, artinya kufur geutanyoe terhadap nikmat Allah. Yang pertama, tanyoe kufur terhadap nikmat yang Allah berikan kepada diri geutanyoe, pada anggota tuboh geutanyoe, pada kesehatan geutanyoe, pada kesehatan akal geutanyoe. Maka geutanyoe geukira kepada kufur nikmat Allah. Begitu pula Allah neubi nikmat nyang laén dalam kehidupan geutanyoe, yaitu neubi nikmat harta, neubi nikmat na keuluwarga, na aneuëk dan lain sebagainya. Bila hana tapeurgunakan aneuëk dan harta tersebut kepada jalan agama, maka geutanyoe termasuk daripada orang yang kufur terhadap nikmat-nikmat Allah. Hadirin wal hadirat, penggemar Thalabah Aceh yang Allah muliakan. Di dalam surah Al-A'raf, Allah berfirman, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupeunoh neuraka Jahannam daripada jin dan manusia. Neuraka Jahannam, Allah peupeunoh asoe neuraka Jahannam tersebut, kebanyakan asoe jih adalah para jin dan manusia. Peue seubab geupasoe jin dan manusia keu dalam neuraka Jahannam tersebut? "Lahum qulubul la yafqahuna biha." Jin dan manusia na geubi akai, na geubi até, akan teutapi han item pakai pikiran, han item pakai até, han item pakai akal jih keupada memikirkan keukuasaan Allah, sehingga tuwoe keupada Allah, sehingga tuwoe beusyukur keupada Allah. Ha, maka óh watée tinggai syukur keupada Allah, hana tapakai até geutanyoe, hana tapakai akal sehat geutanyoe pada memikirkan agama, memikirkan ilmu-ilmu agama dan memikirkan kekuasaan-kekuasaan Allah, maka dinamakan kufur daripada nikmat-nikmat Allah, yaitu nikmat akal sehat. "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Allah memberi dia mata, akan tetapi dia tidak mau melihat pada kekuasaan Allah dengan mata tersebut. Manusia, artinya makhluk yang bisa kita lihat, itu merupakan dalil, dalil nyang itunyok di ateueh kuasa Allah neupeugét segala sesuatu di ateueh rhueng donya nyoe. Padum na le manusia-manusia yang mempunyai mata yang terang benderang, tapi hana ipakée mata tersebut kepada jalan agama. Hantom pernah jikalon Al-Qur'an, hantom pernah jimutalaah kitab, artinya jauh daripada ilmu agama, maka dia termasuk daripada orang yang kufur terhadap nikmat terang matanya. "Walahum adzanun la yasma'una biha." Artinya, geulinyueng geubi deungoe, deuh ideungoe ngon geulinyueng. Ladôm hamba Allah na geulinyueng tapi han deuh ideungoe alias tuli. Tapi geutanyoe nyang sehat peundeungaran, tapi han tatem deungoe naseuhat-naseuhat agama, han tatem deungoe ayat-ayat Allah, han tatem deungoe naseuhat-naseuhat daripada Rasulullah yang disampaikan oleh para ulama-ulama, maka juga termasuk geutanyoe daripada ureuëng nyang kufur daripada nikmat Allah. Sehingga bila ngon akai han tatem seumike kepada kekuasaan Allah, na mata hana tapakée kepada melihat daripada kekuasaan Allah, dan na geulinyueng han tatem pakée di jalan Allah, ulaika kal an'am. Maka manusia tersebut geuibaratkan oleh Allah lagée binatang. Pakon binatang? Karena na akai, na mata, na geulinyueng ngon imeudeungoe, tapi han item pakée bak nyang lhée nyan. Bahkan hum adal, bahkan leubeh sesat jih, leubeh brok jih, leubeh brok manusia tersebut daripada binatang. Ka jiteupeue nyan maksiet, tapi jipeubuet cit. Mandum-mandum, ulaika humul ghafilun. Ureuëng nyang model-model lagée nyan, hamba-hamba Allah nyang model-model lagée nyan, nyan adalah ureuëng nyang lalée, tapeutuwoe-tuwoe droe teuh terhadap apa yang telah Allah berikan, dinamakan dengan kufur terhadap nikmat Allah yang telah Allah berikan kepada diri geutanyoe. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.